Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita ucapkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Allah masih berikan kita nikmat kesehatan, nikmat iman, sehingga dengan iman dan sehat kita bisa melaksanakan ubudiyah kepada Allah dalam rangka bertakarrub, mendekatkan diri kepada Allah. Karena memang Allah Ta'ala itu dekat, maka bagi awak selalulah awak mensyukuri nikmat yang selalu Allah berikan kepada kita. Batang contohnya dia Allah Ta'ala nikmat hidup setelah awak mati, itu nak kau syukuri dengan baca doa sesudah jago awak. Salawat dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat manusia dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah seperti yang kita rasakan sampai saat kini. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh yang dimuliakan Allah, tentang kaji awak membahas tentang bacaan dan kita baca ketika kita jago lalu atau ketika dapat musibah, tambah lo doa-doa yang kita baca pagi petang. Kini awak masih membahas hadis yang awalnya idza. Bismillahirrahmanirrahim. Idza u'tita syai'an min ghairi an tas'ala faqul wa tasaddaq. Apabila kamu diberikan sesuatu oleh orang lain, min ghairi an tas'ala, dari sesuatu yang tidak engkau minta. Wah, ada minta gitu. Dia durang kawa. Pakul, boleh makanlah, wa tasaddaq, dan bersedekahlah. Rawahu An-Nasa'i dari Ibnu Umar. Jadi idza u'tita syai'an min ghairi an tas'al, kalau awak dia durang awak do minta ada durang bahagia. Timbo nak doa apa dolar rezeki ke orang dah. Dan dia gerobak yo tolaklah gerobak tu. Gerobak tu tolak bawa pulang. Ayo terima lah lo. Terima. Yo kalau lawat tolak berarti kalau terima tu ada. Bahawa nolak itu masih jauh. Nah, jadi dalam kondisi apapun itu kondisinya, mungkin awak punya kelapangan tapi orang bahagia kawak. Tak boleh lah sombong lah waktu tu.
walaupun nak ketujuh benar lagi pokoknya orang beragi wan ada minta dah. Kan inti tambah gairi antas al. Kalau nya bentuk makanan pakul makan. Itulah punya awak tu. Wa tasaddaq dan masyarakat lo lah. Jadi boleh ada awak contoh ada orang beragi kawan. Wa terima pergian orang tu koknya makanan dan dulu halangan ada awak untuk makanan dah. Itu namanya nak ada doa panolak rezeki. Itu kan istilah orang kampung awak tu. Kau kawan masyarakat lain terserah ada awak tu lah punya awak. Masuk lah contoh daging awak daging kurban. Daging kurban tak dulu menolak timur lah. Awak membantai lah daging awak. Tu boleh lah awak berkoma yang kena lain. Awak serahkan lah kena lain. Oh, bon anu kurang. Ambo lain nunya. Ambo abang kurban lah. Tu orang apalagi kami kungku buang. Tu bala berniat orang bagi tu balai. Kapalo je. Awak nak pandai untuk kapalo pun. Tapi untuk ku dah cik je. Ayalah timur lah kapalo ko. Nama minat ko. Kalau misalnya memang tidak ada doa menolak rezeki kan. Kalau yang memberikan itu kita tahu uangnya enggak dari hasil yang benar, misalnya dari hasil narkoba. Punya barangnya kawan. Yo. Boleh diterima. Ya tu daging kawan dan nama narkoba tu nyo daging kawan. Wak. Ayo, itu lah punya awak tu lah daging kawan. Kau serahkan kan suruh oleh tu. Ini dia aja. Nah ini tu kerajuinyo. Tulisannya kau kalau tangkap betul mal, kau kasurau galai. Kalau you tahu tu awak no, awak makan. Ya, serahkan lah. Lagi yang kan lain. Banyak orang yang perlu piti dia lain. Piti nak dua haram, dua orang tu lah membuat kerajaan jadi haram. Boleh tu. Awak kan ada minta-minta kan mana lagi kawak. Tu kan beko dia awak lo mendistribusikannya lain. Mana nampak ada awak. Berarti bahawa inyo bani itu tadi perbuatannya itu adalah berdosa. Sama jo istilah noko. Dan niat inyo bazakai dah do tu dah. Tapi boleh awak memakai. Misalnya, ya awak tahu tadi tu misalnya uang haram dari narkoba. Ini nyagi awak itu kan. Sebagian awak kira kurang, sebagian awak makan tak masalah. Tak ada kan kalau nak do minta ke rumah lagi kawak. Nak dolok telusuri dah. Aku update kau. Sedangkan orang kapi lagi bagi pitih kawan ada lalang ada awak menolak. Agak muak kau aja. Awak dosa. Dah saya terima. Artinya nama bahagian ada masalah awak terima. Tapi kau nyokai kaian lain, contohnya kau zakat ambo, pitih-pitih narkoba zakat ada dopong itu tu. Tapi orang bahagiannya ada bahagian aku ada namanya sedekah, ada namanya hibah, ada namanya wakaf. Kalau nyagi yang kawak, itulah punya awak. Kalau seandainya merasa awak tidak lo terlalu membutuhkan doh, serahkan lo kena lain. Itu tu karena ada piti itu kan nyondok-nyondoknya kena lain. Ada dia lo kau orang nak butuh lo dengan anu tu. Tapi nak do kaitan-kaitannya kan min ghairi antas al. Nak do gawa minta, nak do lewat kaitan tu. Orang beragi je. Lah jadi tolak lo lain. Dia lo kena lain, beku pergi lo ka pewampuk lo dia lain ko lain. Dia lo dia hanya buat meragihannya mah bukan berarti itu nak dulu nilai sama juga kalau awak mencilo kemudian piti mencilo ko kau agihan kano itu nan karajo mencilo itu lah jalan beruso tu karajo mencilo tu beruso semua awak kecewa membasuh baju awak mencuci baju tapi basuhan je ciri je kejamban nan baju ko tadi kan ada masalah nan perbuatan membiayai yang kejamban membasuh kau tidak boleh tak ada nilai dah kurang
Iyo. Ada masalah. Iya piti itu kan pangala, piti itu kan ada masalah. Sama juga anak zina contoh anak zina itu salah sia senang. Karajo yang jinduan anak itu bang, anak itu ada masalah tuh, dah boleh lo dia nulis ke orang lain. Tu baklonya manusia lo duit lo mah, tu nyo butuh keturunan lo. Tapi nak do hak perwalian dari ayah do, kan itu je lah punya babangso, kapan so induk lain. Itu artinya kini ceritanya kalau seandainya perbuatan orang yang melakukan mencuri atau riba segala macamnya itu salah. Nah dulu awak membenarkan tu dah. Apakah bernilai kebaikan inyo magiah ke orang lain? Tidak dulu nilai dah. Tu orang nak menerima bah, orang menerima orang beragia, tidak ada masalah. Yang menerima. Iya, soalnya Nabi tiga, awak kan Nabi Salam medan-medan. Aku betelok kau, mbak Allah memisah-misahnya gini kau. Nabi Salam tanduan no, kau. Iya. Iya. Tapi memang ada jo contohnya kayak memang ada jo istilahnya nampiti gaji itu ke keluarga, bodrok ke keluarga. Kadang-kadang mohon maaf piti-piti sosial, piti-piti ya adalah berkonto bak kecil orang. Orang kalau piti-piti piti-piti angin itu nya bihe orang bampuk tu piti kan abi dampuk loh. Piti tekat tu loh je. Piti dampuk pelampan. Dan piti angin itu yang pulang abi sabanta lah je karena nak ada berkah. Karena nak ada berkah di situ. Nah, jadi iko perilaku awak ketika ada orang yang memberi, apakah awak menolak? Tidak. Silahkan dimakan, itulah menjadi punya awak. Kemudian kalau seandainya awak balabiah atau kemudian awak mau memakan, silahkan perbuatan awak berikutnya lain itu adalah memberikan sedekah kepada orang lain. Tu dulu orang kotor tu dibangun ke musaji. Dan musaji dibangun kotil lah dipakai. Musaji itu dia orangnya dibangun ke pesantren kan ada tergantung. Kan bermanfaat lah tergantungnya. Tapi dan masaji dan dibangun itu dipakai orang bermanfaat. Tapi perbuatannya korupsi, karajonyo menjual beli narkoba itu salah. Tapi orang kan terbantu. Orang terbantu adalah perbuatan, tapi bukan membenarkan perbuatan orang itu dan narkoba itu dibenarkan tidak. Kemudian orang mencilok itu dibenarkan tidak. Kalau dulu terkenal kan ada Robin Hood. Robin Hood itu kan pencuri beriman je. Dan perbuatan mencuri berdosa. Tapi bahwanya pimpinan diterima oleh orang bangsa itu tak dulu halangan orang bangsa itu menolak ada. Itu ia butuh lebih tiba. Lah, itu paragiah dari orang. Makanya kan ada kajian tentang harta kayu banyak. Dari mas sumber harta awak. Sumber harta awak makan awak nak korupsi. Itu awak makan itu je tu nak katanya. Tapi kalau orang nak korupsi itu orang tu lah mana uang. Iya. Sebenarnya kalau seandainya anak contohnya menerima piti dari korupsi, kan dianggap tu perbuatan ayah itu berpengaruh, tu kan keturunan menjadi tanggung jawab inyo nama itu. Tapi kalau paragian ke orang lain, inyo baragiah orang lain adalah perlu menolak. Doko cerita orang baragiah kawak. Kalau barang jatuh aja dah biar, tapi kalau jatuh cinta tu dah biar je. Itu bahasa anak milenial lah. Nah, kemudian hadis diriwayatkan oleh At-Tirmizi, "Idza akala ahadukum ta'aman
apabila kamu makan makanan, falyadhkurismallahi ta'ala, maka hendaklah awak membaca nama Allah. Kalau kamu makan awak membaca nama Allah, baca Bismillahirrahmanirrahim. Itu nama Tuhan. Kalau doa jalan baca Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Jadi kalau nak awak makan tu awak baca dulu nama Allah. Awak dah makan orang, ya dah orang awak timu makan tu awak baca dengan nama Allah. Dan awak makan tu dah masuk ke paru awak, itu adalah dengan menyebut nama Allah. Tu awak berdoa jalan Allahumma barik lana, ya Allah berikanlah keberkahan fi ma razaqtana, apa yang telah Engkau beri rezekikan kepada kami. Orang bahagia kawah dan orang itu terima tu lah rezeki awak tu. Fi ma razaqtana, apa yang telah Engkau berikan rezeki kepada kami. Kan dah tahu awak tu rezeki awak, dah awak terima tu, dah lu bisa sangko-sangko tu. Lain halnya awak terima orang bahagia kawah tapi dia sangko tu. Dan nama lu terima anu itu tu. Ada motifnya dah boleh kan. Tu lah jalan sogok nama itu. Ada kepentingan. Tu lain lah nama itu. Oh tu orang bahagia kawan sepanjangnya bahagia tak ada keterkaitannya dalam, itu bila silakan saja. Contohnya money politik waktu pilkada atau pilpres. Awak kamu dengan piti aja, buat piti dia gitu. Tapi orang namanya sogok, orang nan di sepanjang sogok itu sama. Ar-rashi wal murtashi benar. Orang namanya go, orang bandar Bosogo itu adalah narako. Tu acar bedanya tu orang bahagia. Iya orang bahagia, tapi kalau ada kepentingan, ada bergenik tawar menawar, berarti ada sesuatu di balik. Tapi kalau orang bahagia saja, itu bagi orang yang punya otoritas, orang punya wewenang tu itu. Penentu tu beko ada gratifikasi. Dia gitu sebentar dikirim aja makanan, ikut segala macam itulah yang sensitif Ada penelitian tentang yang korupsi ko lah. Takah ada orang awak ko payah membedakan antara gratifikasi dengan paragihan. Awak ko orang sosial, orang elok aja untuk membangun silaturahim tu ayo tu ko ala nak boleh ko pakirim kue lah, ko nasi lah nak bagantang. Alai. Iya. Batu ada ditolak entah. Tidak ada Abdul Razaki. Makanya tu kan kembali ke sikap awak. Awak memberikan keputusan tentu harus objektif. Contoh menentukan si A atau si B. Sepanjang ada indikator-indikatornya terpenuhi, kemudian orang itu bahagia lo, kemudian dia memberi syarat, ya silakan saja. Yo kan tidak boleh tu bahagia orang itu mempengaruhi keputusan awak. Dengan rupa kau jangan rendah je kau. Oh tapi dia bahagia kau awak petang je. Maka itu ayolah didaian. Berarti kan ada namanya keterkaitan pemberiannya itu dengan keputusan awak. Hal-hal seperti itu dan mengetahui itu awak sudah. Orang yang punya otoritas. Payah lo buku itu bang. Jadi bangko korupsi itu masih payah diputus. Dia karena jiwa kedermawanan, jiwa sosial dikayanya itu. Ya padahal jiwa kedermawanan sosial kok suka membantu, iyo, suka bahagia. Apalagi orang berjalan balik membuat tangan, balenggang membuat batik, balenggang berjalan membuat batik, balenggang buat tangan. Sudah kapakan karao, sudah makan mau je. Akan bahasa-bahasa takatu bagi penggiat anti korupsi itu digali, itu termasuk budaya yang sebenarnya melanggengkan itu. Kalau bahasa ideal orang anti korupsi, tak boleh sedikit pun gratifikasi. Kalau bodoh dosen ya kecil tu. Kalau majalah alun wisuda atau alun salah satu lain ditolaknya pemberian apapun.
Contohnya kalau ada bawa kue, karipik segala macam, memang dah sampai dari awal. Agak cek kalau lulu, kau terserah lah kau kabar lagi, itu terserah lah tu. Artinya pemberian itu beku akan dikaitkan jo pupek kau. Kalau ada lagi yang mana lah pokoknya kira ada lagi nilai aja. Itu kan berarti niatnya lah berbeda. Ada motif, ada udang di balik bakwan ya kan? Ya kalau barang hawa itu memang terkait dengan pejabat kok. Memang pejabat itu memang berhati-hati karena dia punya wewenang. Kecil itu kedilawian dan setiap kedilawian sakapari hubungan pena itu berpengaruh. Pinta kata kawan dia tidak berpengaruh, kalau tu ada kau berpengaruh mengawak. Karena memang ada fakta integritas yang ditandatangani pada saat dilantik ketika dia menjabat sebagai ASN atau PNS. Itu kan terkait dengan integritas layanan. Yang bukan berhati-hati. Biasanya kalau kami di konsultan, biasanya konsultan itu lah ada gaji profesional ya. Ada gaji profesional, dia lah turun tu lah pakai ada SPPD dia lah ada eko. Sebab turun ke lapangan, di lapangan tu punya laporan. Ada laporan, pengeluaran beli snack, beli roti tercatat, teraudit. Keluar laporan, kau berarti melayani si A si B. Iko balik kasus-kasus seperti itu adalah kepada awak dan maraswat. Apakah akan berpengaruh terhadap keputusan dan kebijakan awak? Kalau peti negara sebagai aparat negara, ini digaji dari negara, memang terkait dengan itu, berpengaruh itu. Nah, tapi kalau seandainya awak selalu memperhalus, kan ada teori euphemisme itu memperhalus kata itu kan. Nah, itu kan paragian pagi definisi korupsi itu dianggap adalah gratifikasi, mempengaruhi kebijakan. Tak ada rawa, ada raso je pereso. Kan kau nilai kau value yang tumbuh di kampung awak. Kalau orang timur kau, memang susah untuk mana tu. Kalau boleh orang elok. Wah, kalau turun dan kau nak lasu, kalau nak makan di tempat itu, wah, kalau rasanya nak makan wah. Rasul bahan ada si kambing kan bawa tu dona kata-kata gaya di kampung di lapangan. Nah, itulah hati-hati bang, dilemanya seperti itu kalau menjadi pejabat atau aparat negara. Kalau bang dianggap gaji itu sendirilah memadai untuk melayani pekerjaannya itu. Nah, sampai kaji korupsi kan. Ya, kan inti dia kata. Kau kayak nak doa awak berarti boleh punya orang tu. Kena ya. Jadi apabila awak makan, ayo dikanda Allah Taala lu. Jangan ketika makan banyak lupa. Orang kan banyak ketika mendapat nikmat tu lupa Tuhan lain. Ketika sensaro, tak kena Tuhan. Tak masuk awak makan kau nikmat semadai kan. Alhamdulillah, Allah barik lana fi ma razaqtana. Nikmat dengan Allah Taala rezeki. Awak kanda Allah Taala. Fa inna siya ayyadhkura rasmallah fi awalihi. Jika awak lupa menyebut nama Allah di awalnya, tahu di atas asal, di litak, kira langsung makan sekali. Dan takkan nama baca Bismillah, baca alaih Bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Kau disiko ala awalihi pakai ala ni. Awak bisa Bismillah fi awalihi wa akhirihi. Kau Bismillahi ala awalihi wa akhirihi. Dengan menyebut nama Allah atas awalnya dan akhirnya. Jadi
tetap ada solusi. Iko kan dalam lupa apa di awalnya di tetangga kan. Sada awak makan tu baca bismillah fi awali wa akhirih. Di awalnya juga akhirnya. Masuk di dalam. Kalau lah selesai wak makan lebih nasi lo dia baca. Tu baca alhamdulillah dia baca lelai. Tu malah baca lelai. Lebih. Lah sedawa baru takkan ni lupa baca bismillah tadi. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Ayo. Dia kan ada awalnya ada akhirnya. Ikolah ada akhir lah lebih dan ada bagi akhir lebih. Jadi iko kan memberikan makna, memberikan isyarat lo kawan bahwa makan itu sendiri itu adalah nikmat yang Allah berikan. Bisa aja wak makan, itulah nikmat. Tambah lo ado lo nak dimakan, itulah nikmat. Pertama ado nak wak makan berarti nikmat dia lagi adalah Taala kawak tu. Rezeki dah Allah berikan kawak. Tambah lo awak bisa lo makan. Kini kan banyak orang dah payah makan kayak gini. Tambah lo berselero. Tambah sehat. Kecik kawan aku buat statusnya di Facebook je orang Bengkulu ubek ko supaya memiliki imun ko model orang Padang. Kok makannya batang buah. Lalu bakar buah. Bakar raju bapa luah. Kajamannya lasuah. Kamalakal lasuah. Intinya batu kok makannya bapa luah. Berarti kan sehat itu. Dan makan lama tu kini orang kan betapa rindu yang menceliak makan petani. Pai di sawah, suasana alam. Celiak lah bak makan petani tu. Ke sawah tu, di sawah tu makan tu ya bapa luah. Kemudian batang buah. Suasananya tu yang mendukung. Orang kota jadi lama dan dimakannya ladu je panci lama. Iko awak lah ayam, lah iko. Tak nak buah je selera. Mangkoi bi amuah je awak makan tu lah nikmat dia tuan. Itu betapa banyak orang punya problem kini tak nak buah makan. Kalau awak cuan anak dulu, kecil orang tua awak, anak-anak dulu manangi dia karena nak kini makan. Anak-anak kini manangi disuruh makan. Hindu ada enggak kata-katai mengajar nak makan bojo-bojo tu. Apa putar-putar lo dah je. Dulu dah ada kah tu dah. Lama makan. Itu nilai yang terbentuk dengan keadaan. Ketika hidup penuh dengan kelengkapan, manjo barang kolhado ya. You nak ada lo nilai dia dianggap nak punya nilai makan tu, dia makan kau lah tersaji je. Tapi kau berjuang yo satu ye betapa sulitnya mendapat makanan. Di situ je bersyukur. Dengan cara bersyukur tu mensyukurilah yang muahnya makan. Tak masuk ada kata-kata awak gini bang. Asal yang muahnya makan. Banyak status Facebook ini kawan-kawan awak yang positif tu tak muah makan. Dimakan sadoi pahit. Itulah keadaan. Karena lah sakit sadoi, kalau lah sakit awak, tanda sakit itu ada lama tu pahit. Tanda lain lama je awak nak makan tu berarti tanda lain sehat. Tapi dah lama tu lah pahit terasa awak bandualah diri awak tadi. Berarti awak salah sakit. Jadi kalau seandainya nikmat dan negeri Allah Ta'ala yang positif lah elok je rasa dia boleh lambat je dia buat. Alhamdulillah tu nikmat. Maka ketika awak makan pun kau kaji dah biasa je kau. Kau makan awak you dikandar Tuhan. Tapi ketika manusia ketika lah makan itu lupa je Tuhan. Jangka orang lain dan Tuhannya lupa dia bayang lah. Jangka orang lain kanyo caliak sok kida kanyo agian. Saking lapanya. Makin lama lah, okay lapar tu lupa je Tuhan. Yo dalam keadaan apapun memang kan didorong awak supaya lain kadar awak Tuhan. Kan dituliskan Tuhan.
Innal insana khuliqa halua. Halua. Jadi manusia kok diciptakan dalam keadaan berkeluh kesah. Kalau nyo dia nikmat idza masahul syarru jazua. Kalau nyo dia mudarat atau musibah, dia rato-rato itu karena Tuhan dia. Wa idza masahul khairu manua. Kalau dapat dia kebaikan tak masuk lah makan kau kan dapat dia mat dan bawa acuk lupa enggan. Itulah ujian lo dewa. Ujian dewa ketika awak dapat dia mat. Jo orang yang sukses tu adalah ketika inyo lai sadang ado kemudian dia peduli. Itu je tu. Tapi ketika inyo sadang ado dak ado kemudian baik dia tu banyak orang lupa tu ketika sedang diateh atau sedang barado. Maka ketika awak makan kau sini kan contoh kecil mereka. Contoh kecil ketika awak makan mana kan itu nikmat. Jangan dianggap itu biasa-biasa je, itu nikmat. Maka dibacalah dewa bismillah. Kaji makan juga. Batang kaji lalu je belum. Jadi makan lo lihat. Idza tu hadis berikutnya idza akala ahadukum falyakul biyaminihi wal yashrab biyaminihi. Apabila awak makan maka hendak awak makan dengan tangan kanan awak, minum awak dengan tangan kanan awak. Wal yakhus biyaminihi, mambi aja tangan subuk lo. Wal yu'ti biyaminihi, meletak je balik je tangan subuk lo. Oh tangan subuk aja ni. Ubah tu tangan suruh kubah baca Rabbi tu bawa tu. Dia jana ada ratu tua. Ambil ke leher dia ye tangan kita. Tapi banyak orang ayo. Ada tandah lah. Itu kan simbol bahawa memang awak minum dia tangan suruh yo. Tu keboh bah tu kuji. Ikan tu bertanya orang keboh bah. Itu kan perilaku istilahnya nak lebih bisa buat yang aktif tu dia tangan kidai maleh. Tangan kidai. Kuat dia tangan kidai tu. Dah berbuat. Ya. Makanya ada jalan. Kalau saya kau menulis, tulislah tangan kidai. Tapi kau makan je tangan suruh. Iya tadi kalau batu jual jadi solusi ya. Tapi kadang tanpa awak sadari kan dek kano itu berasi awak langsung awak minum itu. Dek kano awak merasa itu tangan awak kok berkilupu. Yo, ambil kalian tangan kita kemudian dak di tangan semua baganggam lo kali itu doh. Batu dojo ke anu kau je simbolnya gitu. Ditandah. Payah pada minum masuk cok banyak masuk tangan letak. Ketika minum besar tak kalau ada lihat. Sedangkan lihat dulu lihat. Tahu kalau lagi ingin sebenarnya kan silakan saja. Itu kalau di rumah. Kalau tapi orang dalang ke bawahnya terus dua setengah aja. Ya itu pemahaman tekstual. Jadi awak tentu dah memahami tekstual. Ikut intinya mana betapa awak menghormati tangan kanan awak dalam konteks awak makan dan kata dia perilaku kan. Jadi dia tangan suwok makan, minumnya tangan suwok lo. Kalau seandainya anda dihadapkan dengan kondisi yang seperti itu, ya udah simboliknya lah didorong oleh tangan suwok. Membaca lapu lu galah ini. Wah tu laki-laki lo nasi aja sampahnya lado di galah. Kecoran jorok nama itu. Apalagi ini zaman ko dalam makan ko sendiri kan ada etika. Lah diatur tu. Jadi kalau awak belajar tentang ilmu kepribadian sebagai seorang manajer, sebagai seorang leader, bahkan itu apalagi orang kerajaan, orang-orang ningrat, cara makannya. Tapi kalau kami orang-orang bangsa-bangsa itu lama makan semua alih. Itu diajak kultur tu, memang kultur itu. Takkan kami berjajan di awam pesantren kau. Kan beragam latar belakang dengan keadaannya kau semacamnya. Mulai dari itu diajar
model cara banyak saudara akan diajar tentang attitude, tentang kepribadian, tentang kebiasaan, cara membaca piriang, kemudian cara membaca dua, cara menyuwo. Kan ada menyuwo, wah, aku makannya. Yo, itu keadaan kalau jaket dek lah bercelak, punya lu kan, yo begitu dahsyatnya. Ada orang yang sesuai, ada orang sesuai kena ni, sesuai, lama rasanya kan. Jadi itu tergantung nilai yang tumbuh dan berkembang, dan itu memang bisa dibentuk dengan sistem, termasuk dengan pembiasaan. Bahas supaya nilai estetika makan tu jangan sampai canggung badan, nampak canggung. Tapi ada budaya makan yang keliru. Kocok sampai dalam dulu lah barat atau si penelitian itu kalau lama kalau kini ada hasil penelitian LIPI. Penelitian LIPI itu budaya makan orang Indonesia itu bisa 2% atau 20% dari sisa makanan itu bisa memberikan makanan bagi orang yang tidak makan. Apa maksudnya? Lihatlah orang baralik itu atau di rumah. Biar makannya soal kabui, makannya segede dan sisa makanan. Orang LIPI itu mungkin yang biasa sampel, mungkin melalui di rumah tangga, di restoran, di tempat pesta, dia survei, dia hitung barat presentasinya sisa makanannya tinggal. Ada kadang-kadang ada nilai yang tertandam di masyarakat. Dia gali lah seorang peneliti itu, dia buat tabel pengaruh. Adalah status sosial yang pengaruh. Semakin tinggi status sosialnya orang kaya, dia nak dua babi nasi tu. Aduh, canggung dah wani. Aduh nilai dah babi bertinggal seketik. Aduh sikit-sikit bertinggal. Aku bertinggal jangan canggung pada wani. Aduh dia tanya abi, ya nak nabi dah boleh pergi kajang je. Abi lah banyak pada, nak do bagagak. Ya sebenarnya kalau baca hadis berikutnya, idza aqalla ar-rajulu tu'ba muli'a jawfuhu nuran. Apabila seseorang menyedikitkan makan, dia seketik makan, muli'a jawfuhu nuran. Dipenuhi rongga-rongga paru itu tadi dengan nur. Jadi disuruh awak makan seketik. Kok kau makan awak berarti sebelum kenyang. Kok makan awak makan sebelum lapar. Sebelum awak melita awak makan. Sebelum awak kenyang awak berhenti. Karena kalau awak lain menyedikitkan makan itu, rongga-rongga yang kosong itu tadi dipenuhi dengan nur, dipenuhi dengan cahaya. Kan jiwa makan gini tak dulu. Jadi kalau ikut dalam teori modern kini, teori manajemen, yang kini-kini kok diatur cara makannya. Iko ilmu kajian wak kini itu bisa diulas oleh orang manajer profesional cara makan. Dan makan boleh banyak-banyak. Aduh hadis kalau awak seketian berarti rongganya itu diisi dengan nur. Idza aqalla ar-rajulu tu'ba, kalau dia sedikitkan makannya, muli'a jawfuhu nuran. Rongga-rongga sisi-sisi yang kosong itu dipenuhi dengan cahaya. Mantap sebenarnya pembahasannya. Jadi kalau makan ada etika aja tangan suwo, minum aja tangan suwo, mambi tangan suwo. Cara mambi ada tangan apa celutu. Malah cara lah ada buat. Malah taknya mambi tangan suwo, malah taknya tangan suwo loh. Jadi kamu biar nasi, biar tangan suwo. Tapi kalau makan steak itu bagus. Makan steak itu kan kanan giginya pisau, sebelah kiri kan garpu. Dia dipotong kan? Iya. Makan giginya tidak. Kau biyaminihi, kau sebenarnya dengan tangan kanan. Berarti kau tangan kanan tu yang harus ada. Makan steak, ya tinggal steak pindah lihat kan itu sudah. Balas steak tu batolong, steak tu je tangan suwo tu. Itu sebenarnya ada nilai model makanan yang dikemas di orang dengan budaya orang lain. Orang kafir. Iya. Pakai sabi lagi makan kan.
Ngoso itu biasa orang makan daging yang model daging itu daging serbulik itu je dia ada dua letaknya tu. Lah, selesai ke? Itu je. Ya makanya daging. Pola makan tu kini dibentuk. Itu pola bisnis. Orang seakan-akan dianggap kayu tu karena orang manajemen orang bisnis macam itu. Itu kemasan itu dianggap itu modern, dianggap elit, dianggap berkelas supaya menarik perilaku orang. Itu namanya membangun positioning, membangun persepsi dalam pikiran orang. Seakan-akan stick, pakai pisau, pakai garpu, dianggap itu yang modern. Tapi waktu lusuri pola makan itu dari mana sumbernya, apa latar belakangnya? Orang makannya makan daging aja. Makan nasi basuh dah buat nasi tu. Ya nasi malam cucuk-cucuk nasi dia kata ada bopong dua tangan gua. Yo bopong dah buat tangan gua. Sehat lah. Ada macam campur sendok tu jurang dah. Anak dah garpu tu jurang semua tu. Sebenarnya itulah tak ada buat dia besok makan dulu. Tapi dah lain orang pakai sendok. Kadang-kadang minta basuh lu balik. Boh orang ni. Tapi ialah semua dia wak. Tak rasa makan dia wak tu. Ya apa lagi kalau lawak panggang tu tak bisa wak cubi-cubi tu. Ya apa pilih-pilih sesetek apa pilih lama rasa je kan. Dari tangan tu. Jadi pola tu dibangun oleh orang lain. Lah, itulah kira-kira kaji awak kini. Kaji dari ringan-ringannya, kaji bawih diri awak, bahas arwah awak makan. Lain ditekan aja awak Tuhan, lain makan awak. Lah barangkali itu semoga menjadi pembentukan perilaku yang terbaik seperti apa yang dituntut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'tabiru ya ulil absar la'alakum turhamun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.